Iala, dopo tira. Iala che poi. Oh. Sì. No, pensavo se avesse blocà un'altra volta, perché non era. Come dire, a casa, non viene a prendere. Parché la confusion giusta come mettere.